Olu lusasazo lwendaba lusiza ngqo kumagumbi osasazo eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC eAuckland Park eRhawutini nazi eziphambili. The issues are unrelated to elections, they are unrelated to the Electoral Commission. It's either localized disputes of parties or people who are unhappy with service delivery. Ikomishoni ezimeleyo yonyulo ithi zingaphaya kwe-330,000 izicelo zabavoti eziqwalaselweyo ngemini yanamhlanje kwaye kubonakala ukuba uninzi lwezi zicelo zezabantu abatsha. Iyaqhuba inkqubo yokufuduselwa kwabemi baseZimbabwe nabaseMalawi kumazwe abo kumda weBeit Bridge eLimpopo. Molweni mzontsundu singonondaba belijelo losasazo sesilungele ukuniphakela kuvimba wethu wangokuhlwanje ngokukhawuleza masingene emxholweni. Ikomishoni ezimeleyo yonyulo ithi zingaphaya kwe-330,000 izicelo zabavoti eziqwalaselweyo ngemini yanamhlanje kwaye kubonakala ukuba uninzi lwezi zicelo zezabantu abatsha. Ethetha ngolusuku lokuqala lokubhalisela uvoto usekela ntloko we-IEC umnumzana Masego Sheburi uthi uqhankqalazo luqhubeka kwezinye iingingqi ludale uphazamiseko kwamanye amaziko ovoto kodwa oluqhankqalazo ludalwe kukusilela kwenkqubo yokuhanjiswa kwenkonzo. Olusuku lwanamhlanje nolwangomso lubekelwe bucala ikomishoni ezimeleyo yonyulo ukubhalisela ukuvota nokuqinisekisa iinkcukacha zabavoti kulungiselelwa unyulo lomasipala lwangomhla wesine ngoNovemba. Ngabemi boMzantsi Afrika bangaphaya kwe-39 million abakulungeleyo ukuvota kodwa babalelwa ku-28 million kuphela bemibeli ababhalisele ukuvota. Zivulwe ngentsimbi yesibhozo ngentseni yanamhlanje izikhululo zovoto kulungiselelwa abavoti abafuna ukubhalisa namaqonga kwi-internet apho uluntu lunokwazi ukubhalisa khona. Ethetha kwinkomfa kunye namajelo endaba usekela ntloko ye-IEC umnumzana Shiburi uthi khange kubekho magingxigingxi kwinkqubo yezobuxhakaxhaka yokubhalisa kuphela magingxigingxi abekho ngadalwe luqhankqalazo lenkonzo. The issues are unrelated to elections, they are unrelated to the Electoral Commission. It's either localized disputes of parties or people who are unhappy with service delivery or people who are unhappy with demarcations decisions that were taken by the demarcation board. They are experiencing delayed receipt of one-time PINs, which is a measure to authenticate their registration. And because this happens online, it could be because of a myriad of factors, not only indicative that the system has a glitch. Ukanti abavoti kwiphondo laseGauteng baphume ngobuninzi kuqukulutsha beyokubhalisela ukuvota. Uninzi lukholelwa ukuba ivoti yabo ingazisa utshintsho. I want to register to vote because we have a lack of resources in our communities. So I hope that when I vote, that will make a change in our community. In my community, we're having two major issues. Number one is unemployment. And it's not only when it comes to youth, the majority of us are not employed. The second problem that we have here is lack of service delivery. Kusenjalo eNtshona Koloni inkqubo yobhaliso ihambe ngaphandle kweziphazamiso ngolusuku lokuqala lokubhalisa. Nangona kunjalo imvula emandla kutshanje yenze kube nzima ukuba uluntu lufikelele kwezinye izikhululo. So we have 1,623 voting stations, and as I indicated, 5 haven't been able to open up. These are in Cedarburg, in Beaufort West, and in Kannaland municipalities. They are deep rural areas where the roads are literally simply inaccessible for our teams to get there. But we will be making arrangements to visit those particular settlements.
Ukanti IEC kwiphondo laKwaZulu-Natal ithi zizikhululo zovoto ezili-19 kuphela eziye zaphansi ukuvula kwangethuba namhlanje, kodwa ithi ingxaki eziquka ukungafiki kwangethuba kwabasebenzi iye yalungiswa ze yaqhuba kakuhle inkqubo yobhaliso. Igosa le-IEC kweli phondo uNtombi futhi Masinga lithi izikhululo ezinhlanu emuzi wabantu ngaseHarding ezingavulanga kwangethuba ngenxa yoqhankqalazo lwenkonzo ziye zavulwa ngentsimbi ye-11 ngentseni yanamhlanje. Ukanti ke ngoku ukuva ngokuba luhambe njani ubhaliselo lovoto kwiphondo laseMpuma Koloni siqhagamshelana nomnumzana uSiyabonga Maki. Masikwamkele Mhlekazi, sikwabulela nangexesha lakho. Khasele usichazela ukuba zihambe njani namhlanje izinto zovoto kwizikhululo zaseMpuma Koloni. Mnumzana uSiyabonga, asikuva kwelicala, khawuzame phaa kubuxhakaxhaka bakho ucofe u-unmute ukuze sikwazi ukuva. Mandibulise Lisa kuwe, ndibulise nakubantu ababukeleyo ngelixesha. Iphondo laseMpuma Koloni imozulu iye yasixolela namhlanje, besicinga mhlawumbe singaphazamiseka kakhulu ngenxa yayo. Kodwa ke kube khona amagingxigingxi abekhona kwi-voting stations ezithile ngenxa yemeko zoqhankqalazo lwabahlali abanganelisekanga zinto ezithile eziquka into ye-service delivery, inkonzo abathi azizi, kunye nezinto ze-demarcation board njengoba siyazi uba kukho imida emitsha eziweyo. Abantu abafuni ukuya kwi-wards bathuyelwa kuzo ngoku. But ke kakhulu sibe nengxaki nezikhululo ezine ezithe zavula late. Kodwa zikhona ezimbini ezingakhange zivule konke namhlanje. Amanani ethu registration ayachulumancisa kuba in total siregisterishe 22,847 and of that sina 7,593 abantu abaregisterisheyo abatsha, so iyachulumancisa ke lolo leyo sasazi. Ingaba oko ukubonileyo mhlambi koko benikulindele? Kuko msasaze besikulindele njengoba nditshilo eqaleni ndithi besinexhala lemo yozulu ngenxa yokuba indlela zethu zimbi and besanduba nezichotho ezininzi ngakumbi kula macala oSarabatman. But sithe xa sibona ke i-weather forecast saqonda noko kuzawuba kuhle, noko sichulumancile msasazi sicinga uba yilalo besilindele mhlawumbe sifumene nochatha kuba ke amanani abantu baphumile ngaphandle kwezinto zithe zenzeka. Xa ujongile kunyaka ophelileyo kanye egqithileyo kunalona unyaka, ngomphi mhlawumbe umahluko oqwalaseleyo? Umahluko esiqwalaselayo mhlasazi ke kumdla obonakalayo kubantu abatsha apho baphumayo bakhuthazane nakwi-social media nakwidliwano-ndlebe besinalo njengoba besipapasha le mpelaveki yolonyulo, besithi xa sithetha kuzo zonke ii-platforms kwiradio nakwamanye amaqonga sifumanisa uba abantu abatsha bathi nokwixesha lifikile lokuba mabaphakame ngoku bathabathe inxaxheba kuba beyazi uba i-future yabo msasazi. Sibulele kakhulu mnumzana ngexesha lakho. Uluntu olusazikhotha amanxeba emva kwezaqhwithi ezimandla eGarden Route nakwiKaroo bayakhuthazwa ukuba bajonge kwaye bahlaziye iinkcukacha zabo zokubhalisela ukuvota kwi-intanethi. Elikhwelo liza nanjengoko i-IEC iqhuba impelaveki yayo yokubhalisela ukuvota phambi konyulo lorhulumente basemakhaya ngoNovemba, nalapho abanye abahlali besajongene nemicelimngeni yokufikelela kwiindawo zokubhalisela ukuvota ngenxa yokonakala ndlela neziseko zophuhliso ezibangelwa imozulu embi yakutshanje. Kwikhulu elineshumi lamawaka abantu ababhalisele ukuvota eGeorge, abangaphaya kwama-77 wamawaka baqabele kwiminyaka engama-40 ubudala. Abo sele bekhulile bathi soze balityeshele ilungelo labo lokuvota nangona bejamelene neengxaki zasekuhlaleni eziquka izindlu nentswelangqesho. Thina ngapha kwama-30 eminyaka ndihlala kwela tyotyombo litshe kusuphinde kuzomiswa elinye ityotyombo. Inkohla uthathwa ndibhekiswe endlini
Abantwana bethu ngoku abasayithembi noyithemba lento. Ikwabhetele kwathini. Abayithembi noyithemba ngoba bathi abasebe abantwana abancedi nobamba bazovota. Kanti bavotela nje into engeyo bebavotela ukuhlala phansi bondliwe sithi. Kusenjalo abahlali bangakwazi ukubhalisela ukuvota besebenzisa ikhasi lomnatha lakwa IEC. I understand that it will be challenging for some of our communities to physically reach registration centers this weekend. Remember, your safety comes first, which is why I would like to inform residents of the option to register or update the details online on the IEC's official website. Ikomishoni yezonyulo inethemba lokuba abemi beli baza kulisebenzisa lithuba lokubhalisela ukuvota kunyulo lorhulumente basemakhaya ngomhla wesine kweyeNkanga. Kwiindaba ze-SABC ndingusiphiwe Wobasi, ithemba lethu eGeorge. Sibulise kwakhona samkele nakwabo basanda ukungena. Uyakwazi ke ukuzifumana ezi ndaba kwiqonga lika-SABC Plus naku-SABC Le-High. Ukanti ukuphela nje kwazo ungazifumana ku-YouTube ngokuba uthi SABC Indaba zesiXhosa. Masihlabele mgama. Umongameli we-ANC uCyril Ramaphosa uvumile ukuba izixeko eziliqela kweli zijamelene nemingeni emandla iquka uqhokreko lwezakhiwo zophuhliso, ukungazinzi kwezopolitiko nokusetyenziswa gwenxa kwemali. Ebethetha eGuruleni kwiphulo lokubhalisela uvoto lokuqala likazwelonke nathe libe yimpumelelo. Ukanti nemibutho i-MK Party eThekwini ne-EFF ePitoli iqhube awayo amaphulo nanjengoko unyulo lorhulumente wasekuhlaleni sondela. Abahlali bayimingcelele kwiindawo ezahlukeneyo zokuvota kweli ukubhalisela unyulo bambi bahlola qambeke behlaziya iinkcukacha zabo zokuvota. Okhokele iqela i-African National Congress Cyril Ramaphosa kutyelelo lwakhe lwasekuruleni eGauteng ukhankanye ukuzijula ijacu kwabo ukusombulula iingxubakaxaka ezixananaze kwizixeko zeli. I have no real concern. Ekurhuleni will be transformed once they have passed their budget, and it's going to be a really good budget. We've got a deadline, the 30th of June, the budget must have been passed. We are now, through the various systems that we have inaugurated, are going to turn that around to enable every one of our metros to apply good money for maintenance and for infrastructure. Kananjalo inkokheli yombutho umkhonto wesizwe uJacob Zuma udibene nabaxhasi beliqela kwiziko lokubhalisela ukuvota eNkandla kufuphi nekhaya lakhe. OkaZuma utyelele isikolo samabanga phantsi intolwane ukuqinisekisa ezakhe iinkcukacha zokuvota. Kungoku ubhaliselwe ukuvota kuWard 14 nonabantu abangapha kwama4,000 ababhalisele ukuvota. Lo gama inkokheli yombutho i-Economic Freedom Fighters uJulius Malema uthi iqela lakhe lizimisele kangangoko ukuthabatha amagunya komasipala lilawule lodwa emva konyulo lorhulumente wasekuhlaleni lwango-2026. Uvakalise oko kwiphulo lokubhalisela ukuvota bebelibambe eMamelodi ePitoli ekwakhuthaza kangangoko abasaze ngobuso elizweni ukuba balungiselele ukuvakalisa ilizwi labo ngokusingisela kwizikhululo zokuvota okanye baye kwiqonga lekomishoni ezimeleyo yonyulo ye-IEC lobuxhakaxhaka belixesha ukutsho ela online ukufumana uluhlu lwamagama abavoti. And more ready to govern our local municipalities, and at the center of it is to deliver jobs to young people, because we believe strongly that local municipalities can create sustainable jobs for the youth and create opportunities for those who are engaged in small business.
Ukanti ke okamalema ukwabalule ubunzinginzingi bolawulo ngobambiswano ne-ANC esithi ayikuthandi kungqobanisa inhloko namanye amaqela ukuthabatha izigqibo. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Iyaqhuba inkqubo yokubuyiselwa kwabemi bamazwe ngaphandle eZimbabwe nabaseMalawi kumazwe abo kumda weBeitbridge ngaseMusina eLimpopo. Inkithi abemi baseMalawi ithontelene ngebhasi ezisixhenxe ngalentseni phambi kokuba iwele umda ukungena kwilizwe lasebumelwaneni eZimbabwe. Ukanti kulindeleke ukuba zigaleleke nezinye ibhasi kulomda kwezi ntsuku zizayo. Ziyathontelana kugaleleka kunqumlezo womda iBeitbridge ibhasi ezikhaphela abaphambukeli ingakumbi abaseMalawi. Abemi balamazwe abalinde ixesha elide kulomda babongoza abasemagunyeni bakhawulezise inkqubo yempepha ezidingekayo ukudidinjelwa kumazwe abo. I leave yesterday 7 p.m. but yeah, I came 5 a.m. but I'm waiting the paper. It says the paper. Nezinye ibhasi ezihambisa abemi baseMalawi ziphumile eThekwini ngalemva kwemini zibalelwa kwi-13 ibhasi ebezisachwechwela iBeitbridge. Yeah, I left in the Durban yesterday. 7 o'clock. I want to come back to Malawi. So I come here, the border. I'm waiting here a long time, but it's still bus never moving. So for now I'm tired. I'm never sleeping yesterday. I'm angry too. Izolo bayi-673 abemi baseMalawi abafakwe kule nkqubo logama beyi-202 abaseZimbabwe ababuyele kwelokuzalwa. Iqela lasekhaya kwibhola ekhatywayo iBafana Bafana libuyele ePachuca kwilizwe laseMexico kwaye liqalile ukuzilolonga ukulungiselela umdlalo wendebe yehlabathi yeFIFA yonyaka ka-2026 kunye neqela laseSouth Korea eMonterrey ngolwesine. La mazwe mabini aza kungquzulana kumdlalo wokugqibela noza kuchaza ukuba leliphi ilizwe elidlulela kumjikelo olandelayo. Ngoku siqhagamshelana nentatheli yelijelo uMawande Matheza esePachuca eMexico. Mawande, qabaqaba ngendawo ekuyo iBafana Bafana xa uyithelekisa neSouth Korea ekugroup A. Enkosi kakhulu, manibulise kuwelisa estudio, manibulise nakubabukeli emakhaya. Iqela leBafana Bafana libuyele apha ePachuca eMexico izolo emva kodlala ngokulingana neCzechia kumdlalo wabo wesibini wendebe yehlabathi eAtlanta eMelika ngolwesine. Nangona bekho uhambo olude lwenqwelomoya, eliqela libuyele ebaleni kwa izolo laqhubeka nozilolonga kwaye abadlali bona abaye baqala la mdlalo neCzechia bona banikwe ikhefu ze imizimba yabo ikwazi ukuphumla. Nangona ke amalungiselelo manditsho azawuqhubekeka namhlanje bekulungiselela umdlalo wabo obaluleke kakhulu neSouth Korea ngolwesini. Ndime nenye yentatheli zethu zesport zemidlalo uSifiso Ramara apha ePachuca. Ndithathe lithuba nje ndithethe naye kancinci. Sifiso, iveke enkulu kakhulu lena kwiBafana Bafana. Ingabe ulindele ntoni kubo? Ndibulise kuwe Mawande, ndibulise futhi nakubabukeli emakhaya. From the very first match Mawande siloku sithetha ngokubaluleka kwale midlalo yeBafana Bafana. Siyazi ukuthi bebafuna ukuqala i-tournament kahle kodwa khange kwenzeke. Emidlalweni wesibili ithemba ngatsho ngithi libuyile ukuthi sabathandi beqembu leBafana Bafana emva kokuthi badlale ngokulingana neCzech Republic. Siyazi ukuthi bane point eyodwa nje kuphela and basemsileni kwi-group A. Asithemba ukuthi kulomdlalo olandelayo bazakwazi ukufumana amaphuzu amathathu because i-draw angeke ibe enough. Kuzodingeka ukuthi siwuphumelele lo mdlalo ukuthi sidlulele kuma-knockout stage. Ndikubona izolo ubenethuba lothetha nenye zentatheli zemidlalo zaseSouth Korea. Bathini bona ngeqela labo?
Yeah, ngatsho nje ngithi abantu abalandela ibhola emhlabeni iqembu lebafana bafana bayazi ukuthi siwuMzantsi Afrika sinokhono, so kuzoya ngelento ngesystem nale team ezodlalwa yicoach. Siyazi ukuthi abadlali bethu kakhulukazi laba abadlali kwi-second half kulomdlalo weCzechia, ndivile abantu abaningi bathetha indaba ukuthi mhlawumbe bakungaqala ngaleyo team leyo, maybe kungayenza ukuthi ibafana bafana ikwazi ukufumana lamaphuzu amathathu. Bayasaba labantu be South Korea, bayasirespecta, kodwa nathi nje kwamele sirespecte whatever opponent esizojongana nayo. Ndiyabulela Sifiso ngexesha lakho. Mandinikhumbuze ke emakhaya uba ibafana bafana izawudlala neSouth Korea kusasa ngoLwesine kumdlalo obaluleke kakhulu, kwaye kufuneke iphumelele ibafana ze ibe nethuba lokuphumelela kumjikelo olandelayo. NguMawande Matheza weendaba ze-SABC ePachuca eMexico. Sibulele ke phaa koogxa bethu besiqhagamshelana nabo bekwilizwe laseMexico. Sibulele nakuwe mphulaphuli ngokuthi usinike indlebe kamnandi.